Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv rov qab tuaj hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws mloog dua na. Zaj dab neeg no nws ho tsis yog dab tsi tseeb tiag tiag na, tsuas lam yog ib zaj dab neeg kuv ho lam muab sau los ua kev lom zem xwb. Txawm hais tias kuv tsis txawj hais tsis txawj sau los thov kom nej zam txim rau kuv es cia peb kav tsij mloog zaj dab neeg no mus na. Ua tsaug. Zaj dab neeg no hu ua Tsis Sib Xws. Muaj ntau zaj dab neeg qub uas piav txog cov hnub qub saum ntuj tias lawv tsim los ua neej zoo li cas. Tab sis zaj dab neeg no tsis yog hais txog cov ntiaj teb lawv tau yug los li cas. Zaj dab neeg no yuav piav txog vim li cas cov hnub qub thiaj li tau ploj mus zuj zus. Peb tus phaj ej hu ua Pheej Xeeb, nws yog ib tug neeg dog dig uas tsuas yog nyiam ntsia cov hnub qub saum ntuj txhua hmo xwb. Nws tsis muaj kev npau suav loj los yog ib lub hom phiaj zoo hauv nws lub neej. Qhov uas Pheej Xeeb xav tau tshaj yog lub sij hawm uas lub ntiaj teb pub rau nws ntsia cov hnub qub saum ntuj xwb. Zaj dab neeg no pib nrog Pheej Xeeb txoj kev npau suav, ib qho uas ntau tus yuav xav tias yog vim nws txoj kev hlub rau cov hnub qub, nws thiaj li paub cov hnub qub lawv hloov cev los ua neeg li cas. Thaum nws tsim los ntawm nws txoj kev npau suav, Pheej Xeeb twb tsis paub tias hnub ntawd Pheej Xeeb yuav tau pib taug ib txoj kev nyuaj siab. Hnub ntawd Pheej Xeeb tau mus pem nws lub tsev kawm ntawv mus ntsib nws tus xib fwb uas yog ib tug xib fwb uas qhia txog cov hnub qub lawv tsim los li cas. Tab sis hnub no, qhov uas hloov Pheej Xeeb lub neej yog ib qho luag hauj lwm. Tus xib fwb tau thov kom Pheej Xeeb mus muab nws phau ntawv uas nws nyiam nyeem pem lub tsev qub uas saib hnub qub rov qab los nqa los rau nws. Pheej Xeeb tau poob siab heev thaum paub tias muaj ib lub tsev qub nkaum ze ze pem lawv lub tsev kawm ntawv. Txoj kev taug mus rau lub tsev qub tsis yog ntev, nws tsuas yog ib qho txawv uas cov tub ntxhais kawm ntawv tsis paub tias muaj ib lub tsev qub uas nyob ze ntawm lawv lub tsev kawm ntawv no xwb. Thaum Pheej Xeeb tuaj txog qhov chaw sab nraud zoo li txhua lub tsev uas tsis tau mag rhuav tseg. Thaum nws nkag mus rau hauv tsaus ntuj nti xwb, Pheej Xeeb thiaj li ua tib zoo taug txoj kev nrog kev pab ntawm nws lub xov tooj lub teeb. Ntawm lub zeem muag, nws maj mam tuaj hla ntawm lub qhov rooj thiab maj mam qhib lub qhov rooj. Thaum nws saib sab hauv, lub qab nthab tau nkag mus rau hauv tsev. Cov thwj cib phab ntsa tau raug teeb tsa zoo zoo nyob rau pem hauv ntej ntawm chav kawm. Cov rooj zaum tseem zoo zoo zaum, tab sis muaj pluas plav thiab cov kab log sab tau ua chav no lawv lwm tsev lawm. Nyob sab hauv yeej pom lub ntiaj teb tiag. Pheej Xeeb maj mam taug txoj kev mus pem hauv ntej, xav hauv lub zeem muag tias nws zoo li cas hauv lub chav kawm no. Tab sis thaum Pheej Xeeb zaum ho tsis xis nyob rau nws, nws thiaj li tshem tawm dab tsi uas nyob hauv lub qab rooj. Thaum nws ho saib no tsuas yog ib phau ntawv. Pheej Xeeb xav tias ntshe phau ntawv no yog nws xib fwb li. Nws thiaj li xav paub tias yog vim li cas nws tus xib fwb ho nyiam nyeem phau no. Pheej Xeeb thiaj li tig mus rau thawj ntawv ntawm phau ntawv los saib leej twg los yog tus sau. Nws yog lub npe cuav xwb uas tus neeg no tsis xav kom lwm tus paub tias nws yog leej twg. Tom qab ntawd Pheej Xeeb rov tig phab ntawv ntxiv, nws thiaj li rov qab nyeem phau ntawv. Kuv xav qhia zaj dab neeg txog ib puas ncig nkauj hnub thiab nrog hli. Lub ntug no zoo ib yam li peb cov ntiaj teb nyob saum ntuj. Cov neeg nyob pem kuj zoo ib yam li peb, tab sis qhov peb sib txawv yog los ntawm sij hawm ho nyob ntawm lawv ib sab. Thaum Pheej Xeeb nyeem ob peb kab lus no xwb, nws ho pom lub hli ho nyob saum ntuj. Kab tias tej zaum yog vim tias yog lub caij sov ua rau Pheej Xeeb tsis nco xav tias nws yuav txawv dab tsi. Pheej Xeeb thiaj li rov qab nyeem phau ntawv ntxiv. Muaj ntau ntiaj teb thiab hnub qub zoo li peb lub, tab sis cov ntiaj teb thiab cov hnub qub lawv lub neej no tseem yuav loj hlob mus zuj zus xwb. Qhov chaw no tseem muaj ntau txoj sia nyob vim muaj 12 tug tswv uas saib xyuas pawg hnub qub. No yog qhov uas peb zaj dab neeg yuav pib. Ua cas nyeem ib pliag no xwb Pheej Xeeb ob lub qhov muag pib plooj, nws thiaj li xav tias nws kaw nws ob lub qhov muag ib pliag xwb. Thaum nws ho qhib nws lub qhov muag twb pom kev lawm, ua rau Pheej Xeeb xav tsis thoob. Hauv lub tsev qub ntawd cas pom tias nws huv si, cov rooj zaum tsis plaus plav thiab cov phab ntsa tsis muaj pwm thiab kab log sab lawm. Txhua yam hauv lub chav huv heev, ua rau Pheej Xeeb tsis meej pem, nws thiaj li maj nroos nroos tawm mus nraum zoov. Pheej Xeeb pom tias lub ntiaj teb uas nws ib txwm paub ho hloov pauv lawm. Cov nyom ntsuab xiab lug, muaj ntau lub zos thiab tib neeg hnav khaub ncaws txawv ntawm Pheej Xeeb. Muaj thaj av ntab saum ntuj thiab lub ntuj muaj ntau lub ntiaj teb uas yus pom nrog yus ob lub qhov muag. Pheej Xeeb xav hauv nws lub nruab siab tias txhua yam yog ib zaj npau suav xwb. Ib me pliag ntawd ib tug tub rog thiaj li qw suab rau Pheej Xeeb tias, Ej, koj na, koj yog leej twg? Yog vim li cas koj thiaj li tawm ntawm lub tsev thawv vaj ntxwv? Pheej Xeeb thiaj li teb tias, Es koj yog leej twg? Koj thiaj li muaj cai nug kuv li ko? Tus tub rog thiaj li hais, Kuv lub npe hu ua Nuj Txeeg, kuv yog ib tug nais phoo tiv thaiv tus huab tais uas kav lub ntiaj teb no. Pheej Xeeb thiaj li muaj ntsis txaj muag, nws thiaj li khawb nws li taub hau. Los, kuv yog Pheej Xeeb, kuv yog ib tug neeg kawm ntawv qib siab. Pheej Xeeb teb. Nuj Txeeg ntsia Pheej Xeeb txawv txawv. Kawm ntawv qib siab, koj yog dab tsi? Nuj Txeeg. Pheej Xeeb thiaj li hais, Kuv yog ib tug neeg uas kawm kom paub txhij txhua. Li ntawd koj kawm txog dab tsi xwb? nug Nuj Txeeg. Pheej Xeeb thiaj li teb tias, Kuv kawm cov hnub qub saum ntuj. Los, yog li ntawd ces koj kuj paub ntau heev li. Koj yuav tsum nrog peb mus ntsib peb tug huab tais, hais Nuj Txeeg. Cov tub rog thiaj li coj Pheej Xeeb nrog lawv mus pem vaj loog. Thaum Pheej Xeeb ntsib thawj zaug nrog tus huab tais uas kav lawv lub ntiaj teb ntawd, nws yog ib qho txawv heev rau peb tus phab ej. Pheej Xeeb li cwj pwm yeej tsis ntseeg hais tias lub ntiaj teb no yog ib thaj chaw uas nws tsis paub dua los li. Tus tub huab tais no nws zaum saum nws lub zwm txhwb thiab nws tus cwj pwm zoo li nws saib nws tus kheej hlob dhau lawm. Tab sis nws yeej zoo nraug heev ua rau Pheej Xeeb xav tsis thoob. Tab sis yog koj ntsia tag nrho hauv lub hoob hauv, cov tib neeg uas sawv nrog tus huab tais vaj ntxwv no, lawv tag nrho yeej zoo nkauj zoo nraug. Tab sis tus huab tais tau cem thiab tau thuam Pheej Xeeb qhov nws tsis paub cai hwm nws tus huab tais. Pheej Xeeb ib txwm yog ib tug neeg uas nyob tsis taus yog tias leej twg saib tsis taus nws. Pheej Xeeb tau foom rau tus vaj ntxwv hais tias nws twb tsis yog ib tug neeg uas tshwj xeeb. Pheej Xeeb qhov kev npau taws thiab qhov kev cem tus huab tais no ua rau sawv daws xav tsis thoob. Ib pliag no xwb hnov ib lub suab luag nyob ntawm vaj ntxwv ib sab. Tus me nyuam yaus zoo li uas nws nyuam qhuav muaj 8 xyoo xwb, luag pov nws lub qhov ncauj. Vaj ntxwv thiaj li hu tus me ntxhais no hu ua Yaj Yuam. Nws yog ib tug ntxhais uas muaj lub siab nyiam hnav zoo zoo nkauj thiab thaum nws luag ntxhi ua rau nws lub ntsej muag ci ib yam li nyiaj kub. Yog vim li cas tus neeg no yuav txawj hais lus raug kuv siab luaj li? luag Yaj Yuam. Koj nyuam qhuav yog ib tug me nyuam yaus uas muaj 8,000 xyoo xwb, koj xav hais tias no yog kev lom zem los? Koj tseem tshuav ntev ua ntej koj paub, hais vaj ntxwv. Tub vaj ntxwv qaim hli, kuv lam tso dag rau koj xwb, txhob maj chim mas, luag Yaj Yuam. Yaj Yuam thiaj li tig mus ntsia Pheej Xeeb kom thoob es pom tias Pheej Xeeb yeej txawv kawg li. Koj ob lub qhov muag dag li, nws txawv heev li, hais Yaj Yuam. Pheej Xeeb ceev ceev ntsia lawm qhov chaw thiab khawb nws li taub hau. Kuv tsev neeg peb li caj ceg yeej muaj qhov muag dag li, hais Pheej Xeeb. Muaj ib zaj dab neeg uas piav txog thaum poj yawm saub qis los saum ntuj, lawv li qhov muag yeej dag li. Li ntawd peb thiaj li paub raws lawv thaum muaj kev phom sij, hais Yaj Yuam. Li ntawd koj hais tias tus pej xeem no nws yog ib tug saub no los? luag qaim hli. Nws yuav tsum yog xwb, tsis yog li ntawd ces nws yuav tuaj qhov twg tuaj? nug Yaj Yuam. Qaim hli thiaj li hais kom Nuj Txeeg mus coj kiab tuaj saib seb cov lus uas Yaj Yuam hais puas muaj tseeb tiag. Ib me ntsis xwb Nuj Txeeg thiab Kiab rov los. Kiab yog ib tug poj niam uas zoo nkauj heev, Kiab thiaj li mus sawv ntawm Pheej Xeeb ib sab. Nws ncav nws li tes mus rau Pheej Xeeb, Pheej Xeeb thiaj li maj mam lawv Kiab li qab. Kiab tuav Pheej Xeeb li tes, nws mam li ntsia mus saib Pheej Xeeb li hmoov. Thaum Kiab nyeem Pheej Xeeb txhais tes, nws pom kev puas ntsoog, tib neeg tuag ib pawg hauv av, muaj duab ntxoo uas sawv sawv siab tshaj es cov ntoo sawv ib pawg luag luag tim Pheej Xeeb li dab qaum. Thaum Kiab tau ntsia mus rau ib tug nraub ntxoo li lub qhov muag, tus nraub ntxoo thiaj li nrhia los thawb Kiab kom tawm ntawm pheej xeeb li neej yam pem suab. Txoj kev ntshai ua rau Kiab pib quaj vim nws tsis tau pom dab tsi uas muaj zog thiab txaus ntshai ua luaj li. Tus hluas no yog poj yawm saub xeeb leej xeeb ntxwv. Nws tuaj no vim nws li luag hauj lwm yog los muab kev txiav txim rau peb. Kiab hais quaj poob siab. Pheej Xeeb tsis nkag siab yog vim li cas Kiab thiaj li hais li ntawd. Ib txwm loj hlob los hauv nws lub neej, nws yog pej xeem dog dig xwb. Thaum Pheej Xeeb hnov tej lus no ua rau nws xav sawv ntawm txoj kev npau suav no los, Qam Hli thiaj li sawv thiab taw nws rab ntaj rau Pheej Xeeb. Yog tias tus neeg no yog peb poj yawm saub xeeb leej xeeb ntxwv tiag tiag, kuv xav paub nej muaj cai dab tsi los txiav txim peb txoj hmoov li cas? Kev ua tsov rog xyoo pua twb txaus ntau xyoo dhau lawm, peb txawv txav los ntawm peb poj koob yawm txwv. Poj yawm saub twb hais kom peb cog lus tseg tias peb 12 lub hnub qub yuav coj txoj kev cai ncaj ncees. Yog li teb kuv, peb tau ua txhaum dab tsi? Nug Qam Hli. Pheej Xeeb thiaj li teb hais tias, kuv twb tsis paub yog vim li cas kuv tuaj tau ntawm thaj chaw no. Koj yeej tsis paub los koj tsis xav hais xwb mas? Nug Qam Hli. Kiab thiaj li los tiv thaiv Pheej Xeeb. Kiab tau cog lus rau vaj ntxwv tias txawm Kiab pom li ntawd los tsuas yog ib qho zeeg muag xwb, lub neej tom ntej tuaj yeem hloov tau. Txawm tias vaj ntxwv Qam Hli tsis txaus siab los nws xav ntseeg tias cov lus Kiab hais yuav muaj tseeb xwb. Kiab thiaj li coj Pheej Xeeb nrog nws rov qab mus pem Kiab vaj tsev, pab kom Pheej Xeeb paub txog lawv lub ntiaj teb. Muaj ntau yam uas Pheej Xeeb tsis tau hnov paub los paub dua li. Muaj 12 pawg hnub qub uas kav tag nrho lub ntug. Kev sib haum xeeb tau nrog lub ntiaj teb tshiab no ntau tshaj 200 xyoo txhiab. Muaj ntau lub ntiaj teb thiab hnub qub uas muaj sia thiab vam meej. Ces muaj ib hnub Pheej Xeeb taug kev mus ua si nraum zoov, nws tau hnov ib lub suab me nyuam quaj quaj pem hav zoov. Pheej Xeeb thiaj li raws zaj suab no mus txog ib pawg hav zoov tsis muaj nyom ciaj thiab ntoo tsis tawg paj. Thaum nws sawv ib leeg ntawd, ua cas nws pib tu siab thiab pib quaj vim txoj kev tu siab. Tab tom ntawd Qam Hli ho dhau mus ntawm thaj hav zoov ntawd, nws thiaj li pom Pheej Xeeb quaj. Qam Hli thiaj li mus nug, yog vim li cas koj thiaj li quaj? Pheej Xeeb thiaj li piav rau Qam Hli tias nyob nyob xwb ho muaj ib qho kev lwj siab tau los poob rau Pheej Xeeb lub siab. Yog tias poj yawm saub pom koj quaj rau peb, ntshe lawv tsis txaus siab, Qam Hli hais tso dag. Txawm tias Qam Hli lam tso dag xwb los Pheej Xeeb yeej txhawj xeeb tsam nws muaj lub hwj chim los tua tau lawv lub ntiaj teb. Yog tias peb li ntiaj teb yuav tuag tiag tiag, tej zaum yeej yog peb li kev npam. Vim tias yav tag los lub ntiaj teb no nws tuag tsis yog los ntawm poj yawm saub, tab sis nws tuag los ntawm cov neeg hnub qub lawv tus kheej, hais Qam Hli. Qam Hli thiaj li piav zaj dab neeg txog lawv lub ntiaj teb puag thaum ub. 200 txhiab xyoo dhau los cov neeg hnub qub tsis sib haum xeeb npaum li sab hnub tuaj thiab sab hnub poob. Thaum kawg ua rau peb ua tsov rog, peb yawm koob tau tawm tsam rau qhov phem dua li qhov zoo. Lawv txoj kev ntshaw ua rau lawv qhov muag tsis pom qhov kev puas tsuaj. Lawv tau tawm tsam rau 100 xyoo, poj yawm saub cov xeeb leej xeeb ntxwv tau nqis los rau hauv peb lub ntiaj teb. Thaum lawv pom lub ntiaj teb, lawv txiav txim rau cov hnub qub uas tsim qhov tsov rog no kom lawv nyob rau qhov tsaus ntuj nti mus ib txhis. Lawv thov kom tau txais kev cawm seeb, poj yawm saub thiaj li pom zoo rov qab tsim neeg. Tab sis cov hnub qub uas muaj luag hauj lwm ua tsov rog yuav tsum kam los ua cov ntiaj teb rau neeg neeg nyob. Lawv pom zoo ua raws li poj yawm saub hais, tab sis txawm tias cov ntiaj teb rov tsim los, los cov ntiaj teb tseem maj mam rov qab zoo li qub xwb. Thaum Qam Hli piav li no tag, ua rau Pheej Xeeb xav hais tias nws yog ib zaj dab neeg uas tsis txaus ntseeg. Qhov tseem ceeb yog cov neeg hnub qub niaj hnub no kawm tau los ntawm lawv kev ua yuam kev thiab pab kho lawv lub ntiaj teb. Qam Hli thiaj li teb tias, kuv cov poj koob yawm txwv lawv tau ua kev txhaum loj heev, tab sis peb tsis zoo li peb cov poj koob yawm txwv. Kuv tsis xav kom lub ntiaj teb no ploj zaum ob. Pheej Xeeb mob siab rau zaj neej neeg no. Nws thiaj li khoov mus kov ib qho yub, tus yub thiaj li pib tawg paj. Tab tom ntawd Kiab tau pom Pheej Xeeb thiab Qais Hli ua ke, Kiab thiaj li taug kev mus tom nkawd. Vaj ntxwv, yog vim li cas koj tuaj tim thaj chaw no? Nug Kiab, Qais Hli thiaj li luag ntxhi thiab hais tias, Hmoov zoo es hnub no kuv tuaj pom tej yam khoom tshwj xeeb heev li. Kiab thiaj li hais, Es Pheej Xeeb, koj rov qab mus tsev ua ntej, kuv muaj ob peb lo lus uas kuv yuav hais rau vaj ntxwv. Pheej Xeeb thiaj li rov qab mus tsev, cia Kiab thiab Qais Hli nyob ob leeg xwb. Koj twb hais tias koj tsis xav pom Pheej Xeeb ib zaug ntxiv no ne? Nug Kiab. Kuv tsuas hais thaum ntawd xwb, thov txim, kuv yog tus txhaum, hais Qais Hli. Cas koj yuav pauv siab ua luaj li? Hais Kiab. Zoo li koj tau ua txoj hauj lwm zoo qhia Pheej Xeeb txog peb lub ntiaj teb, koj puas xav kom kuv muab nqi zog rau koj na? Kiab ua lub ntsej muag dub txig. Txhob rawm npaj zoo siab vaj ntxwv, vim txoj kev xav yeej tsis yooj yim li lub siab xav na, hais Kiab. Koj twb hais rau kuv hais tias koj yuav pab kom lub ntiaj teb no tsis txhob tawg no ne, hais Qais Hli. Kuv yeej tau cog lus li ko, tab sis kuv tsuas muaj kev tso siab raws li ib tug neeg nqa ib tug luav ko taw uas muaj hmoov phem, hais Kiab. Qais Hli khawb khawb nws li taub hau, tsis nkag siab Kiab cov lus txhiaj txhais. Cia kuv nug koj ib yam dab tsi puas tau? Yog yam dab tsi es ua qhov kev poob ntawm peb lub ntiaj teb? Nug Qais Hli. Kiab hnov qab mus rau thaum nws nyeem Pheej Xeeb xib teg, hluav taws kub lub ntiaj teb nrog rau ib tug duab ntxoo tuav ib tug neeg lub cev quaj tu siab heev li. Vaj ntxwv, koj puas ntseeg kuv? Nug Kiab. Nws lub ntsej muag ntsoog tag, Qais Hli thiaj li co nws li taub hau. Yog li ntawd mloog kuv cov lus, txawm koj pom tias Pheej Xeeb zoo npaum li cas los kuv thov kom koj tsis txhob mus ze nws na, hais Kiab. Tom qab ntawd Kiab rov qab mus tsev, tab sis txawm li cas los Pheej Xeeb thiab Qais Hli nkawd txoj kev phooj ywg pib loj tuaj. Txawm hais tias Pheej Xeeb tsis tau npaj txhij mus fiv nws txoj hmoo uas Kiab tau lees paub, Kiab thiaj li los ua pov thawj tias nws lub hwj chim yeej muaj tiag. Kiab thiab Pheej Xeeb nyob ib leeg rau ib lub hlis los ua tib zoo xav. Kiab pab tshem Pheej Xeeb lub siab ntawm kev xeem xam, tshem nws txoj kev paub meej ntawm txoj kev kua thiab ua rau nws txoj kev xav tsis muaj dab tsi. Kiab coj Pheej Xeeb rov qab mus puag thaum nws tseem me me uas nws siv nws tej hwj huaj uas nws tsis paub txog. Thaum Pheej Xeeb qhib nws ob lub qhov muag, nkawd ob leeg sawv hauv ib daim teb, muaj ib tsob txiv ntoo uas sawv hauv plawv teb. Pheej Xeeb yeej paub qhov chaw no. Thaj chaw no yog nws tsev neeg lawv daim liaj teb, thiab tom qab Pheej Xeeb pom nws tus kheej thaum nws tseem yau khiav mus tom teb nrog tsov tsiaj hnub qub raws nws qab ua si lom zem. Tab sis qhov kev zoo siab tau sai sai hloov mus ua hauv kev muaj tiag. Hmo ntawd yog ib hmo uas Pheej Xeeb paub tias nws niam nws txiv hlub nws li cas. Nws yog ib qho uas nyuaj siab tshaj plaws rau Pheej Xeeb. Tus me nyuam ntawd tuaj yeem tsim khoom los ntawm nws cov ntiv tes, thiab koj puas tau pom thaum nws npau suav phem na? Lub hlis tas los nws tus npau suav phem tau tsim los rhuav tshem lub tsev. Kuv ntshai tsam muaj ib hnub nws yuav muab peb tua nrog nws lub hwj chim na, hais Pheej Xeeb leej niam. Nws niam thiab txiv tsis npog nkawd cov lus uas nkawd hais rau Pheej Xeeb, ua rau Pheej Xeeb tu siab heev li. Ib puag ncig hloov dua ib zaug ntxiv, hnub no tshwj xeeb heev vim tias hnub no yog hnub uas Pheej Xeeb ho mus nrog nws pog yawg nyob. Nws niam nws txiv tsis hais ib lo lus rau Pheej Xeeb. Nkawd saib Pheej Xeeb txawv dua li thaum ub lawm. Pheej Xeeb thiab Kiab ho lawv nkawd pog thiab yawg rov qab mus pem lawv tsev. Pheej Xeeb tsis nyob hauv xeeb li, nws pog thiaj li los nyob ntawm Pheej Xeeb ib sab thiab muab ib txoj hlua liab los rau Pheej Xeeb pom. Pog tus me xeeb ntxwv, koj puas xav kom pog pab koj tsis txhob nco qab txog tej yam phem os? Nug Pheej Xeeb tus pog. Pheej Xeeb uas tseem yog ib tug me nyuam yaus me me thiaj li co nws li taub hau thiab muab nws txhais tes rau nws pog kom los khi txoj hlua liab. Tab sis ua ntej nws pog yuav los khi txoj hlua, Pheej Xeeb thiaj li los cuam tshuam thiab tuav nws pog lub dab teg, ua rau nws tus kheej thaum nws tseem yau ploj mus nrog txhua yam. Pheej Xeeb pog thiaj li tig nws li taub hau mus ntsia Pheej Xeeb uas twb tiav hluas lawm. Thaum kawg koj tau tuaj ntawm no hais Pheej Xeeb tus pog, koj pom kuv los? Nug Pheej Xeeb. Kuv yeej pom koj los mas, vim kuv muaj lub peev xwm ib yam li koj thiab. Txawm wb nyob sib hawm txawv los ntiaj teb txawv, kuv yeej pom koj, hais Pheej Xeeb pog. Pheej Xeeb li pog thiaj li coj nkawd ob leeg mus rau lwm qhov chaw txawv. Nkawd ho mus txog ib lub ntuj es tsaus ntuj nrog ib tsob ntoo loj nrog nplooj uas yog xim txawv. Thaj chaw no yog ib thaj chaw uas kuv yeej ib txwm paub thaum kuv yug hlob hlob los, hais Pheej Xeeb li pog. Pog, yog li ntawd koj vaj koj tsev, koj nyob qhov twg tiag tiag? Nug Pheej Xeeb. Pheej Xeeb pog thiaj li piav rau nws txog nws lub ntiaj teb uas nws nyob. Nws lub ntiaj teb uas nws nyob hu ua Hnub Ci Ntuj. Nws nyob hauv lub ntiaj teb hu ua Khalixias. Khalixias yog ib lub ntiaj teb chaw uas zoo nkauj heev nrog ntau lub ntiaj teb thiab cov hnub qub. Tab sis txoj kev zoo no tsis kav ntev. Ib tug neeg phem uas muaj txuj ci xav kav nws pog li ntiaj teb. Nws tsim ib pab tub rog uas rhuav tshem lub ntiaj teb. Thaum ntawd Pheej Xeeb tus pog nyuam qhuav tim hluas nkauj xwb. Pheej Xeeb pog thiab lawv ib pab pawg tau siv tag nrho lawv cuaj lub ntiaj teb raws li lub zog mus kaw cov dab ntsuj plig phem kom tsis txhob muaj kev puas tsuaj rau lwm lub ntiaj teb. Thaum lawv pab pawg tau kaw cov dab no tag, Pheej Xeeb pog ib leeg xwb yog tus uas ciaj. Nws thiaj li khiav tawm ntawm lub ntiaj teb ntawd mus nyob ntawm lub ntiaj teb uas nws ho los nyob lawm. Niaj hnub nim no Pheej Xeeb pog ho los ua ib tug neeg pheej xeem nrog dig lawm xwb. Koj puas nco koj lub zos? Nug Pheej Xeeb. Txhua hnub kuv yeej nco kuv lub qub zos, tiam sis yuav tsis muaj hnub uas kuv yuav rov qab mus pom dua lawm. Li ntawd, kuv tus me xeeb ntxwv, rov qab los tsev sai sai nawb, hais nws pog. Pheej Xeeb qhib nws ob lub qhov muag, nws tus kheej rov qab mus rau lub kev muaj tiag. Pheej Xeeb txuas ntxiv kawm txhua yam kev paub uas tuaj yeem kawm los ntawm lub ntiaj teb tshiab no. Nws pib nyiam lub ntiaj teb tshiab no thiab pab kom rov qab muaj txoj sia nyob. Nws tau pab lawv tsis kho lub ntiaj teb thiab pom tias lub sij hawm twb dhau mus lawm, ob lub xyoo twb dhau mus lawm. Txawm li cas los xij Pheej Xeeb tau poob rau txoj kev hlub nrog lub ntiaj teb no. Tab sis txawm tias yus lub siab xav hais tias nws yuav pib ci rau lub neej yav tom ntej, tseem tshuav ib qho kev uas tseem tau los muaj tshwm sim dua thiab. Muaj ib hnub ib tug poj niam tau poob los rau hauv lawv lub ntiaj teb, nws hu ua Liag. Nws ceeb toom rau 12 lub tsev hais plaub txog qhov kawg ntawm lawv lub ntiaj teb. Liag taw tes rau Pheej Xeeb thiab hais tias, tus neeg no txawm tias nws zoo ziag no los nws lub siab tsis muaj ib qho tsis ntseeg. Txoj kev tsis ntseeg no yuav rov los tom nws ua rau lub ntiaj teb no tawg. Txawm hais tias nws cov lus ceeb toom no tau ploj mus hauv ntawm tsev hais plaub, Pheej Xeeb lub siab lub plawv tsis txaus siab. Ces muaj ib hmo, thaum lub hli puv, muaj ib tug kwv tsaws fawb, nws tuaj txog pem Pheej Xeeb lub qhov rooj thiab thov Pheej Xeeb muab ib pluag mov thiab dej rau nws noj. Tus kwv tshawb fawb no tsis paub ua tsaug rau Pheej Xeeb, nws thiaj li muab ib phau ntawv qub uas tau hais tias kom muaj lub peev xwm los tiv thaiv kev ua phem. Nrog cov lus qhia no Pheej Xeeb nws tau hais tawm cov lus ntawm kev ntaus kev sau ntawv thaum ub, tiam sis cov huj huaj no twb tsis yog ntawv kev tiv thaiv. Pheej Xeeb tau rov qab los hloov lub qab ntuj rov qab mus rau nws lub xeem qub xyoo dhau los. 12 tug poj koob yawm koob ntawd lub ntiaj teb tau sawv los, ua cas cov dab ntsuj plig uas yog 12 tug poj koob yawm ho sawv kiag hauv lub ntiaj teb los. Thaum lawv sawv los hauv lub ntiaj teb los lawv ho pib rhuav tshem lub qab ntuj khwb. Qaim Hli poob siab los ntawm nws tus phooj ywg, Qaim Hli thiaj li tau txiav txim siab hais tias Pheej Xeeb yuav tsum tau rov qab mus pem nws lub ntiaj teb. Ua ntej Pheej Xeeb tau hais ib lo lus, nws twb tog, nws twb mag xa rov qab mus pem nws lub ntiaj teb lawm. Pheej Xeeb muaj kev ntxhov siab thiab kev txhaum. Pheej Xeeb yuam nws cov huj huaj kom lawv rov qab xa nws rov qab mus rau lub ntiaj teb tshiab. los nws cov hwj huaj tsis tuaj yeem. Pheej Xeeb zaum nws tus kheej hauv av, nws quaj rau qee yam uas nws ua txhaum loj. Ces ib pliag xwb lub qhov rooj ntawm lub tsev qub qhib, Pheej Xeeb thiaj tig mus ntsib nws tus xib fwb. Sawv ntawd luag ntxhi rau Pheej Xeeb, Ua cas koj twb rov qab los tsev lawm nug xib fwb? Xib fwb thiaj li hais rau Pheej Xeeb hais tias nws tus kheej nws yog leej twg tiag tiag. Nws ho yog Nuj Txeeg, tsuas yog tias hnub ywg laus lawm xwb. Raws li Nuj Txeeg hais, nws yog tus uas nyob pem yav pem suab. Nws ib leeg xwb yog tus uas muaj txoj sia nyob kawg ntawm lub ntiaj teb tshiab no. Tus Pheej Xeeb uas nyob pem yav pem suab tau xa Nuj Txeeg tuaj nyob hauv Pheej Xeeb lub ntiaj teb uas tam sim no. Nuj Txeeg tuaj nyob rau Pheej Xeeb lub ntiaj teb tau 60 xyoo lawm. Pheej Xeeb xa Nuj Txeeg los rau sij hawm no, vim tias lub sij hawm no Pheej Xeeb, tus Pheej Xeeb yav pem suab yuav xa nws tuaj hloov pauv txoj hmoov. Tab sis Pheej Xeeb tu siab vim tias txoj kev xav tsis zoo li nws lub siab xav. Nuj Txeeg thiaj li maj mam muab Pheej Xeeb ib lub teem iav. Nuj Txeeg thiaj li hais rau Pheej Xeeb hais tias, txawm hais tias muaj tej yam uas twb tshwm sim lawm los tseem muaj lub sij hawm los kho nws. Pheej Xeeb thiaj li rov qab mus rau lub ntiaj teb tshiab. Thaum nws tuaj txog lub ntiaj teb tshiab, cas lub ntiaj teb twb kub hnyiab lawm. Yog vim li cas koj yuav hlub cov neeg no ua luaj, lawv twb tsis nav thwm koj lawm ho? Nug Liag. Khiav mus deb lawm nws, qw Pheej Xeeb. Aw, kuv mam li txav mas, tom qab koj nrog kuv cov tub rog no sib ntsuas zog, hais Liag. Pheej Xeeb tig mus fim cov poj koob yawm txwv qub ntawm cov hnub qub. Pheej Xeeb tau xav tias txoj kev zoo tshaj uas khiav dim txoj kev sib ntaus no, Pheej Xeeb ho siv nws cov hwj huaj ua kom lawv pom lub ntiaj teb ua ntej lawv muab rhuav tshem. Pheej Xeeb qhia lawv tej yam uas nws ho tau kawm los tom qab nyob hauv lub ntiaj teb tshiab no. Cov poj koob yawm txwv tau saib ntev qhuas lawv lub ntiaj teb cas nws yuav zoo nkauj ua luaj li. Lawv qhov muag poob mus rau Liag uas paub hais tias nws tau ploj lawv txoj kev tswv hwm lawm. Lawv tsim ib lub qhov dub thiab cab Liag nrog lawv mus rau hauv lub qhov dub ploj mus tag ib txhis. Pheej Xeeb siv qhov kawg ntawm nws lub zog los kho txhua tus thiab txhua yam hauv lub ntiaj teb tshiab no. Tom qab muaj kev ywj pheej, kev thaj yeeb nyab xeeb thiab kev vam meej ib zaug ntxiv, Pheej Xeeb yuav muaj ib qho kev txiav txim siab nyuaj siab heev rau nws lub neej rau yav pem suab. Koj puas kam nyob hauv lub ntiaj teb no nrog kuv? Nug Qais Hli. Pheej Xeeb rov qab ntsia nws lub hub iav thiab nws xav txog nws tsev neeg thiab Nuj Txeeg. Kuv xav rov qab mus tsev, hais Pheej Xeeb. Nws tau tuaj nyob thaj chaw no ntev lawm, ua rau nws nco nco nws tsev neeg. Qais Hli thiaj li puag Pheej Xeeb thiab hais tias, ua cas koj yuav teb ceev luaj? Kuv twb xav kom koj maj mam xav los hos, tab sis yog koj hais tias koj yuav xav mus tsev ces kav tsij mus, vim hais tias koj yeej muaj qhov peev xwm rov qab tuaj cuag peb, hais Qais Hli. Pheej Xeeb co nws li taub hau, nws thiaj li siv nws lub zog rov qab mus tsev, tab sis nws li hwj huaj tsis ua hauj lwm lawm. Kiab thiaj li qhia Pheej Xeeb qhov tseeb ntawm nws li hwj huaj. Txij li thaum Pheej Xeeb kho cov ntiaj teb tag, nws lub zog hwj huaj tau tag lawm. Tej zaum zaum no yuav yog zaum kawg uas lawv yuav pom Pheej Xeeb lawm. Thaum Pheej Xeeb hnov li ntawd ua rau nws lub siab tu siab heev, vim nws yeej hlub lub ntiaj teb tshiab no thiab. Qais Hli thiaj li tau muab Pheej Xeeb ib lub hub iav kawg rau Pheej Xeeb kom pab xa nws mus tsev. Kav tsij mus tsev, muaj ntau yam uas koj xav hais qhia rau koj tsev neeg, hais Qais Hli. Pheej Xeeb thiaj li luag, kuv tsis tau poob kev cia siab. Txawm tias hnub no kuv rov ntsib tsis tau koj los tej zaum tag kis kuv yuav tuaj ntsib tau nej, hais Pheej Xeeb. Tom qab ntawd rau lub xyoo twb dhau mus lawm, Pheej Xeeb tau sau ib phau ntawv txog lub ntiaj teb tshiab ntug kom pab nws nco qab thiab lub ntiaj teb ntawd zoo li cas. Txhua hnub nws nyiam mus nyeem phau ntawv pem lub tsev qub uas saib hnub qub. Hauv nws nruab siab, Pheej Xeeb xav tias yuav muaj ib hnub nws yuav rov qab mus cuag rau nws cov phooj ywg dua. Ces muaj ib hnub Pheej Xeeb rov qab mus pem lub tsev hnub qub, nws mus zaum hauv lub chav kawm ntawv. phau ntawv nyob ntawm nws xub ntiag. Thaum Pheej Xeeb pib nyeem ua cas nws ob lub qhov muag tsaug tsaug zog. Thaum nws qi qhov muag ib pliag xwb, nws tsim los hnov dab tsi tsw qab ntxiag. Es tus me nyuam nkees nkees na, ua cas ntev tag npaum no koj mam li tuaj saib kuv xwb? Nws qaim hli. Pheej Xeeb muaj ntsis ceeb, tab sis nws tsis nug ntxiv vim li cas nws thiaj li tuaj tau pem lawv, pem lub ntiaj teb tshiab li cas, vim nws zoo siab uas nws rov qab tuaj cuag tau nws cov phooj ywg thiab lub ntiaj teb no ib zaug ntxiv. Zaj dab neeg uas tsis sib xws no twb ho los xaus li no lawm xwb ces, txawm hais tias kuv tsis txawj hais tsis txawj piav los thov nej zam txim rau kuv, es lwm hnub mam rov qab tuaj sib ntsib nej dua na. Ntawd.